Dumpty était assis sur un mur. C'était un grand mur de pierre surplombant une magnifique prairie verte. À l'intérieur du mur, il pouvait voir des habitants de la ville, des soldats et des chevaux. De son perchoir, Humpty pouvait tout voir, les fleurs se balançant dans la brise, les oiseaux volant au-dessus, les gens et les enfants jouant dans les champs en contrebas. Humpty était très fier de sa place sur le mur. « Regardez comme je suis haut !» disait-il à quiconque passait. « Je peux voir plus loin que n'importe qui d'autre. » Alors que le soleil de l'après-midi réchauffait la prairie, Humpty regardait les nuages dériver dans le ciel. Il se sentait satisfait de lui. Tout le monde admirait ses places sur le mur et il croyait qu'il était le plus sage et le plus important des gars. Il gambadait sur le mur d'un endroit à l'autre. Une douce brise commença à souffler. Humpty se pencha en avant pour voir ce qui se passait en bas. Puis il se pencha un peu plus, et encore un peu plus. « Oh là là !» dit-il en se sentant vaciller. Il essaya de se stabiliser, mais il était trop tard. Humpty Dumpty fit une grande chute. Il dégringola du mur. Il roula encore et encore jusqu'à ce qu'il atterrisse avec un craquement sur le sol en dessous. Des chevaux du roi et des hommes du roi entendirent le fracas et accoururent. « Oh mon Dieu !» dit un chevalier. « Ça va ?» demanda un autre. Humpty voulut répondre, mais il était trop secoué. La nouvelle de l'accident se répandit rapidement dans le royaume. Bientôt, les chevaux du roi galopèrent à travers la prairie. Derrière eux venaient d'autres hommes du roi. Les chevaux s'arrêtèrent à côté d'Humpty. Les hommes du roi l'examinèrent attentivement. « Nous devons l'aider » dit l'un. Ils travaillèrent ensemble du mieux qu'ils purent. Certains ramassèrent des couvertures douces, d'autres apportèrent des outils. Ils essayèrent toutes les idées auxquelles ils purent penser. Les chevaux se tenaient à proximité, prêts à aider de toutes les manières possibles. Mais quoi qu'ils fissent, ils ne purent pas reconstituer Humpty. Alors que le soir approchait, tout le monde se tut. Les hommes du roi retirèrent leur... Humpty leva les yeux vers le mur où il avait passé tant de temps. Pendant un instant, il fut triste. Son endroit préféré lui manquait. Puis il remarqua quelque chose auquel il n'avait jamais vraiment prêté attention auparavant. Même s'il était blessé, le monde était beau d'ici aussi. Il pouvait sentir les fleurs. Il pouvait entendre le bourdonnement des abeilles. Et il pouvait voir beaucoup de gens et de chevaux vaquer à leurs occupations. Il réalisa que pendant qu'il avait passé des années à regarder le monde d'en haut, il avait manqué de nombreuses choses merveilleuses se passant tout autour de lui. Il se dit « Et maintenant, tu as beaucoup d'amis proches pour t'aider. » Humpty regarda autour de lui, le roi, les chevaux du roi, les hommes du roi, l'oiseau bleu, même la souris. Tous étaient venus parce qu'ils se souciaient de lui. Pour la première fois, Humpty comprit qu'être haut sur un mur n'était pas ce qui importait le plus. L'amitié, la gentillesse et l'humilité étaient bien plus importantes. Le soleil commença à se coucher, peignant le ciel de nuances d'or et de rose. Humpty sourit. Sa journée ne s'était pas déroulée comme prévu. En fait, ça avait été le jour le plus difficile de sa vie, mais cela lui avait aussi appris quelque chose de précieux. Parfois nous faisons des erreurs, parfois nous tombons, et parfois les choses ne peuvent pas être réparées exactement comme elles l'étaient avant. Pourtant, même alors, nous pouvons apprendre, grandir et découvrir de nouvelles raisons d'être reconnaissants. De citière het hofrook avec Sidesik. Alors que l'obscurité s'installait sur la prairie, Humpty regarda apparaître les premières étoiles. Les chevaux et les hommes du roi rentrèrent chez eux, et Humpty, se sentant plus sage que jamais, regarda la paisible prairie et sourit. Le mur lui avait offert une belle vue, mais les leçons qu'il avait apprises après sa chute lui avaient donné quelque chose d'encore mieux. À partir de ce jour,
L'histoire de Humpty Dumpty fut fréquemment enseignée à l'école, où les enfants apprenaient les dangers des accidents et comment nous devrions apprécier ce que nous avons et où nous sommes. Humpty Dumpty. Humpty Dumpty, assis sur son grand mur de pierre, regarde la ville entière sous la lumière claire. Il rêve de voler comme un oiseau de verre, sans penser au danger de sa chute éphémère. Humpty Dumpty et tombe de son haut sommet, tout s'ébrise en un instant pour jamais. Les soldats du roi ne pourront plus le recoller, son histoire est écrite dans le vent glace. Le vent souffle fort sur la colline de craie, le pauvre œuf fragile a perdu son secret. Un faux pas tragique au milieu de la forêt, et son destin bascule dans un cri discret. Humpty Dumpty et tombe de son haut sommet, tout s'ébrise en un instant pour jamais. Les soldats du roi ne pourront plus le recoller, son histoire est écrite dans le vent glace. Les chevaux du roi arrivent au grand galop, ils cherchent les morceaux.